Ara pòdi, non pòdi auer per anar crompar. Nos caliá partir a Grand Vabre, là-bas, Vièlha Vila, Vièlha Vila, sai pas cossí s'apelava. E partiam a la region, puèi me fasiá la voatura, puèi una petita vièlha traccion, una remòrca, parce que anava a la fièira. E alara, èrem conuts, anàvem comandar una fritura de peisses a Grand Vabre, sai pas cossí s'apelava lo restaurant. E en anant, se coneissiá quauqu'un que veniá una cabra, de conegut, ieu, tè, se sabes quauqu'un que vòl crompar una cabra, e alara, i disián, quand te dison, o marca, e tornam pas jamai sans cabra. E fasiam una bona padena de peisses aquí, fasiam quatre e tornavan, e allez. Puèi las toalas nos partatjavan, quand nos entendiam, quoi. Ah oui, quò èra cabra vièlha, oui. A mès de quò i a jove, mas que las carronhas, èra al corrent, la donava pas, ieu quand ne crompère una que i a pas jamai cabridat. Me semblava un vedelon, puèi. Ah, mira, dins que me costava car, puèi. Aquel còp, ah, mas tu lo coneisses pas, lo bon Titò, ja. I a Germain de Granièr, mas pas ni mai, non plus, brèu. Bon, nos a la barriga. Çò ditz, oh, balha-me 500, 500 francs. Ben ancien. Mas qual èra 500 francs, èra Germain, èra. Vai, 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 un 10, mira, diu, quand même, quò èra pas una vedeta, aquela petita cabra, mès que voliá aquò. Puèi ça, 2000, 2005, e ieu lo volèm far pas una fantasia, quò èra una cabria, coma te dise. Mas qu'aquela femna, çò ditz, se vòs, pichon, te cal balhar 4000, sinon la cabra, ieu la garde. Aquí. E mira, i me quò passat, puèi. Mès puèi, quò es un autre afaire, eh. Quò es betabó, una cabra jove. E voilà, mès quò comptava, quò èra pas car, ne. Dejà lo, quand la manjava al cafè, costava pus car que la cabra.